Dikon rimchaksote ia angni gitalgipa blog video-na, da·alde anga da·aro anga a·palangko gamani gimin blog video-rangko na·songna skango tarie mesokna gita man·jaha ripengrang. Da·song kema ka·eba hojok, jerangan angni video-ko nirongengachim, berang ua manderang da·oba nitaigen, angni video-ko nina gita ka·donga. Ripengrang, da·alde anga na·songna Sir Tuden CH Marakni do·kini gimin gamchataniko, uiatani ba aganatani skiataniko na·songna kan·dike blog video tarie mesokatna gita am·enga, Nokgipa Isol permission-na esa. Ia video-ko tariatenga ripengrang, na·song namnikenchim ong·ode subscribe, like ka·e donangpachina, aro mikkangchiba na·songna namnamgipa video-rangko upload ka·na jotton ka·anggen, na·song support ka·pabo, namnikode angni chonbegipa channel-koba dakchake donangna man·gen ripengrang. Hai jojo na·songna video-ko start ka·e tarie mesokangna. Bye bye. Deba an·tangtangni ba dingtang dingtang biaprango maidake jakkalenggen. Ia namen nitoa aro dingtang dingtang dake bibal bala, uade ta·rake bibal balninga iako. Kode, unigimin na·simang ta·rake bibal balningnakode, indake do·o ki·ako indake on·na nanga. Chingade do·o ki·akoba galja, unigimin do·o ki·ani gamchataniko, an·ching do·o ki·ako skatang gala ramaia. Unigimin do·o ki·ako pulrangna indake ge·ao on·a ong·ode ta·raken bibal balninga aro namen a·sal ong·a. Unigimin na·simang pul bibalko ta·rake balatnakode do·o ki·ako on·bo. Na da·ono iano dingtang dingtang bibal balatani, ta·rake bibal balata indake do·o ki·ako on·emingna namen pulna a·sal ong·a. Ian dake bibal balninga. Do·o ki·ako on·aode. Ian dake. Nimchade dam rakgipa pulrangko, bajarrangko ra·emingna ge·gipa ong·ja chingade. Ian dam nom·gipa ramram pulrangko ge·e, seasonal pulrangko ge·rongaia. Unigimin pulni gamchataniko an·ching sakantian dal·e ra·na gita nanga. Nok jamgrioba, nok surioba, an·ching sakantian pulko ge·aode bang·a an·sengataniko an·chingni health-naba namgni ong·a, maina badiaba pulrangode an·chingni bang·a dingtang dingtang namgipa bibalrangko man·emina an·sengata mandeni be·en bimangko. Unigimin ia an·chingni sa·rarango nok surio ba jam surioba pulrangko ge·na gita gisik nangna nanggen. Man·e cha·giparangsan pulko ge·na man·a, ian dake ong·ja. Indiba an·chingni sa·rarango nitoatanide pulchisan. Da·o chinga do·o ki·ako on·emingna indake pulrangko ge·enga. Ta·raken antichangsa nanggijan ba nitoe bibalrangko balbagen indake do·o ki·ako a·salrangko on·ode. Indake on·enga. Ian dake chinga ian do·o ki·a. Chimonggimin mitchi mitchi dakgipa ong·a. Ianiko den senge gomdenge donana bate pulrangna a·salko on·na gita jakkalon an·ching do·o ki·arang nambatgipa ong·aia. Ian dake bibalrangko balna gita man·a. Chariarango do·o ki·arangkoba on·aia, iarangchi. Ia, da·o chinga uno aro rokomsa pulko ge·na sienga uno. Nitoprete da·o katta gnang seachi chinga iako ge·gen da·o. Ian dake an·sengni, ada chingni ia biapko nikkujaenggen, ia nakpile an·senga. Noksa suri ong·naba donga, indiba pulrangkode chingade dam nom·gipa pulrangko ge·e chingade jakkalronga. Na·simang ia angni chonbegipa channel-koba subscribe ka·e dakchakatpabo, anga je daka video ga·suba ga·sujaba na·songna upload ka·ronggen daily. Na·simang ia angni video-koba nirongbo aro angna namnikgenchim ong·ode angna support ka·aniko gualpanabe ripengrang, subscribe, like ka·e donangpabo. Hai sakantikon mitela, pilaknan.